إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimakumullah. Agama kita ini ada 3 tingkatan. Yang pertama martabatul Islam, tingkatan keislaman, di mana seorang hamba dituntut untuk menunaikan 5 rukun Islam, menunaikan syahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, berikrar akan tauhid, penghambaan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga berikrar pengakuan atas kebenaran risalah yang dibawa oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian menegakkan salat dengan mendatangkan seluruh syarat, rukun kewajiban bahkan sunnah-sunnahnya. Kemudian menunaikan zakat sebagai hak harta yang Allah anugerahkan kepada hamba apabila telah tercapai nisabnya dan telah berlalu haulnya. Demikian juga beribadah puasa di bulan Ramadan dan juga menunaikan haji bagi siapa saja yang diberi kesanggupan, kemampuan untuk melakukan perjalanan menuju Makkah, menuju Baitullah. Kemudian yang kedua adalah martabatul iman, tingkatan keimanan, di mana seorang hamba dituntut untuk berkeyakinan dengan keyakinan yang benar, mengimani Allah Subhanahu wa taala dengan keimanan yang benar, mengimani para malaikat, kitab-kitab, dan juga para rasul, serta beriman akan kebenaran hari berbangkit, hari perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala, yakni hari kiamat, dan juga beriman akan ketetapan Allah Subhanahu wa taala di dalam qada, ketentuan dan juga takdir Allah Subhanahu wa taala. Apakah takdir itu sesuatu yang menyenangkan, yang baik, ataupun takdir itu sesuatu yang tidak menyenangkan, yakni ketetapan Allah Subhanahu wa taala yang buruk. Kemudian yang ketiga adalah tingkatan ihsan. Dan inilah tingkatan yang paling tinggi. Datang keterangannya di dalam hadis yang panjang yang disebutkan oleh para ulama sebagai hadis Jibril yang diriwayatkan Imam Muslim, ketika Nabi didatangi oleh malaikat Jibril alaihi salam, lalu dia menanyakan tentang 3 perkara ini. Mal Islam, mal iman, wa mal ihsan. Apa itu Islam? Nabi menjawabnya dengan rukun Islam. Apa itu iman? Nabi menjawabnya dengan rukun iman. Kemudian apa itu ihsan? Fa akhbirni anil ihsan. Sampaikan kepadaku apa itu ihsan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Adalah engkau menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala
hingga engkau merasa seakan-akan engkau melihatnya. Dan apabila engkau tidak melihatnya, maka ketahuilah bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala melihatmu, mengetahui seluruh gerak-gerikmu, apa yang nampak dan tersembunyi di dalam dadamu. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tingkatan yang ketiga inilah yang akan kita sampaikan keutamaannya pada hari ini. Orang yang berbuat ihsan telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam keutamaan. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala mencintai orang-orang yang berbuat ihsan. Allah taala berfirman, "Innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun." Sungguh Allah Subhanahu wa taala senantiasa menyertai orang-orang yang bertakwa dan juga orang-orang yang berbuat ihsan. Karena itu jamaah yang dirahmati Allah, apabila Allah telah membersamai kita, maka sesungguhnya seluruh langkah dan gerak-gerik kita akan mendapatkan bimbingan dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah taala berfirman, "Wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin." Dan berbuat ihsanlah kalian, karena sungguh Allah Subhanahu wa taala cinta kepada orang-orang yang berbuat ihsan. Karena itu siapa yang menginginkan kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah dia banyak-banyak berbuat baik. Dia banyak-banyak berbuat ihsan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menunaikan ibadah itu sebaik mungkin sampai dia merasa seakan-akan dia melihat Allah. Dan jika tidak, maka hendaknya dia faham bahwa Allah Subhanahu wa taala melihatnya. Demikian pula berbuat ihsan kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kita dituntut untuk berbuat ihsan tidak hanya kepada manusia, akan tetapi kepada hewan-hewan sekalipun. Nabi SAW bersabda, "Fa idza qataltum fa ahsinul qitlata wa idza dzabhtum fa ahsinudz dzibhata." Apabila kalian membunuh, maka bunuhlah dengan cara yang ihsan, cara yang baik. Dan apabila kalian menyembelih, maka sembelihlah dengan cara yang ihsan. Yang kata Nabi SAW, "Falyuhidda ahadukum syafratahu wal yurih dzabihatahu." Hendaknya kalian menajamkan pisau kalian dan juga membuat sembelihannya itu beristirahat. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian orang yang berbuat ihsan itu pada hakikatnya dia berbuat ihsan kepada dirinya sendiri. Jadi kalau kita berbuat baik kepada orang lain, sesungguhnya kita berbuat untuk diri kita sendiri. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "In ahsantum ahsantum li anfusikum." Sekiranya kalian berbuat baik, berbuat ihsan, maka pada dasarnya kalian berbuat ihsan untuk diri kalian sendiri. Dan tiadalah balasan perbuatan baik itu, perbuatan ihsan itu, melainkan kebaikan yang semisal. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan." Tiadalah balasan ihsan itu melainkan ihsan yang semisal. Karena itu kalau kita berbuat baik kepada orang lain, Allah akan membalas kebaikan itu dengan kebaikan yang serupa. Dan itulah makna ahsantum li anfusikum. Itulah arti, itulah makna kalau kita berbuat kepada diri kita sendiri. Karena itu janganlah kita menyangka perbuatan baik kita kepada orang lain itu semata-mata tertunai hanya untuk orang lain. Pada hakikatnya kebaikan itu akan kembali kepada diri kita sendiri. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian orang yang berbuat ihsan ini, Allah Subhanahu wa taala akan lapangkan dadanya dan menghilangkan permusuhan apabila dia mendapatkan perlakuan yang tidak baik, terjadi perselisihan antara dia dengan orang lain, maka dengan ihsan Allah Subhanahu wa taala akan melapangkan dadanya dan menyelesaikan semua persoalannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Dan apabila terjadi antara kamu adawatun, permusuhan, fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annaha waliyyun hamim." Maka seakan-akan
Dengan perbuatan ihsan itu kalian akan berkasih sayang seakan-akan belum pernah terjadi perselisihan di antara kalian. Karena itu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, inilah athar pengaruh dari seorang itu berbuat ihsan. Allah akan menghilangkan permusuhan antara dia dengan orang lain yang mana terjadi perselisihan di antara mereka. Hadirin jamaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan ihsan inilah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam banyak ayat, di antaranya firman-Nya yang sering kita dengar di dalam khutbah-khutbah Jumat. Allah taala berfirman, "Innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idzukum la'allakum tadhakkarun." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk berbuat adil dan juga berbuat ihsan. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apabila kita menunaikan perkara-perkara ini, maka tentunya kita akan menjadi hamba yang berbahagia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Karena mereka yang berbuat ihsan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka yang berbuat ihsan akan dibersamai oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dimudahkan segala urusan-urusannya, dan mereka yang berbuat ihsan juga akan mendapatkan janji surga dari Allah Subhanahu wa taala sebagaimana dalam firman-Nya, lilladzina ahsanul husna wa ziyadah. Dan bagi mereka yang berbuat ihsan, mereka akan mendapatkan al-husna, mendapatkan ganjaran surga di sisi Allah Subhanahu wa taala, wa ziyadah, dan juga tambahannya. Kata para ulama, tambahan di sini adalah dia melihat wajah Allah Subhanahu wa taala kelak di akhirat. Karena itu datang dalam satu riwayat, ketika penduduk neraka telah dimasukkan ke dalam neraka, penduduk surga juga telah dimasukkan ke dalam surga, maka dikatakan kepada penduduk surga, hal turiduna ziyadah, apakah kalian masih menginginkan tambahan dari balasan nikmat surga ini? Maka penduduk surga mengatakan, alam tubayyid wujuhana, alam tudkhilnal jannah, bukankah engkau telah menjadikan wajah kami berseri-seri dan engkau telah memasukkan kami ke dalam surga? Maka Allah Subhanahu wa taala pun menyingkap tabir antara dia dengan hamba-hambanya. Maka di saat itulah hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala di surga melihat Tuhannya, melihat wajah Allah yang selama ini kita sembah, yang selama ini kita beribadah kepadanya. Dan ini tidaklah dijanjikan melainkan kepada mereka yang berbuat ihsan. Berbuat ihsan dengan memperbaiki ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga berbuat ihsan dengan memperbaiki muamalahnya dengan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, bahkan terhadap makhluk-makhluk Allah, hewan-hewan sekalipun. Jamaah yang dirahmati Allah, semoga ini menjadi pelajaran bagi kita semua dan menjadi motivasi bagi kita semua untuk senantiasa menjadi hamba yang berbuat ihsan, memperbaiki hubungan kita dengan Allah dan juga memperbaiki hubungan kita dengan hamba-hambanya. Aqulu kama tasma'un. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minin wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahul awwalin wal akhirin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala rabbukum innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat
والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وانصرنا اجتنابه. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل
تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام